Juju bekkunore. Ecche ami Bharatiya Janata Party Chakma Autonomous District Council pokko onei ami ecche press conference-or maddhome ikko issue lonei ami hoda hobatte jer. Siyen olode 18 tarik June majot 2024. Bortoman sorkare, Chakma Autonomous District Council government-e total atto jon Boro Pansuri Primary Health Center-ot sagori pele don. Ekdom suddenly. Te je termination letter-anot likkon, hono hissu cause toss sedokke hissu no degan. Bana directly terminate gocchon. Te senottei ami Bharatiya Janata Party, Chakma Autonomous District Council, as a opposition party ijebe ami iben ekdom unfortunate feel guri, durbhagyojonok, suddenly je Thega Valley-t bises gurinei ekkan gurinei primary health center age, sottun je atto jon sagori bola, bises gurinei jibe nahi ikko gurinei medical officer age, sibereyo pele don, aro nurse agon, laboratory technician agon, total atto jon pele don. Senotte iyen ekdom amok obar hoda. Te ikkunu ene bade bari jeba dol, gari guri dole indi undi soli no pare. Te se jagat ikkunu Boro Pansuri bamor sindi Thega Valley-r jidukko area-t manuj agon, te tarar obosta hi obo? Ikkunu judi health problem, je hono somosse oide oi, te sigune ikkunu hudu medical check up guribakkoi? Hajei iyen ami BJP party-tun ami bortoman sorkaror je action-an gocchon tara, ami condemn guri, grina guri. Iyen olode totally public-or biruddhe ham. Karon sorkaror daitto olode public ole rini sana, public duk suk subide sini rini sana. Te se jagat enokke somoyot, enokke bari je somoyot je sidukko staff pele denagan, iyen ekdom thik noi. Te hajei bortoman sorkare e jabot jedokkani ham gorer, je ijebe dega jar, tarar action-ani judo. Tarar target olode bana hingiri sagori pele dinedi, hingiri aro tarare vote deunore, hingiri dibak, sagori dibak, bana siyen. Hintu siyen do ekkan gom somajor hina hoide ham noi. Siyen olode ekdom toledi je leader-unor hono ekkan hissu vision-o no thebo, uddeccho-o no thebo. Just MDC jidibatte ba hoito MDC obatte, bana senokke dhoronor uddeccho je ijebe dega jar. Hintu uddeccho ona usitte do overall general administration, mane amar Chakma jador je ekkan gurinei CADC age, pittimi bugot constitutional recognized jaga, se jaganot representative dedon. Te se jaganot judi senokke dhoronor leader-unor mentality thele, ek dagire pele dine ek dagire dena, ek dagire pele dine ek dagire dena sagori, senokke dhoronor competition mind onagan do thik noi. Siyen ami BJP party-tun ekdom doromoro gurinei condemn guri. Te ei jabot ami BJP party hono ekkan complain-o no guri oi state government-o idu. Apatoto juro guri se agedi. Ei jabot igille prai hoyek mas olo, motamoti bojorottun duri olo. Hakkon thede hina hoide convict odon, hakke hi odon, hono hi odon, hono thik nei. Te iyen amatte Changma-unotte je laj gore para. Te se karonottun ami sojjo gurinei complain dena, o dena sini ami no gurir. Hintu je ijebe mane enokke dhoronor gurinei bej judi gollegoi, haje BJP party CADC ama pokkottuno, amiyo hoito baddo obong, governor-o idu jana hoite, appropriate authority idu approach ona hoite, hintu jittur pare ami sini avoid gurir. Ami sette Chakma District Council-ot jehetu bej bodnam or, Changma leader bili indi ole convict ole Changma leader, undi officer ole Changma leader, Changma officer pottondoi. Amatte lagge re bara. Te haje amar mentality ani dagede olode ami complain ekkena hom gorana, hom gottong. Te haje hintu senotte mui ecche ei press conference-or maddhome mui public jonosadharon idu mui mili dibatte sangotte olode bortoman sorkare tar hi uddeccho, hi gore? Saguri pele dena, aro siguno ajai dena. Sen ekkan puro culture olloi ei bortoman sorkaror. Senokke gurinei iyen do bana atto jon pele don de. Tar mane iyen doi tar ei 11 CADC Executive Committee, tarar je hoyek mas, prai ek bojoro ugure olloi ikkunu sorkar, tarar sorkaror je hoyekkani ami dekkei, sini loi bujo jatte tarar action an olode, tarar motive an olode, igunore pele didui aro judo guri lona. Te ami hi feel guri ama hodaganotte? Oye, judi hiju hiju ei staff-unor hiju irregularity judi thele, ba attendance-ot hi nang hoide, irregular judi thele, tarare warning di pare do. Te without warning, ekbare warning sara gurinei sidukku manjore, sidukku technician, tara olode professional hi nang hoide iye, doctor, technician, nurse, sigun olode bekkun professional. Te sigunore senokke dhoronor directly pele denagan siyen thik noi. Iyen do bobissode ama Changma CADC-t bobissode saguri golleyo tar mane sigun safe noi. Hono jone mane safe feel no guribak. Hono jone dole ham no guribak. Te haje senokke dhoronor jinisani change ona usit. Te ekku change ona anibo. Change ani pebode do public-e bortoman 11 CADC jidukko MDC re vote don, tara change ani pebakke. Te ikkunu tara judi senokke dhoronor competition goron, siyen do thik noi. Te example, mui hoyekkani example dong. Jemon iyot balokkani saguri iyeni ami tube tube thoyei. Hoito mone goron obo, tara hissu hobor no pan. Te je ijebe dega oye ei sagurigani, tara pele dede, balokkani pele don. Ekkan den, ekkan den, ekkan den gurinei. Jemon bana Kamalanagar nodottuno prai pacchen sogan, sat attogan senne dhoronor pele don. Te hi guribak? Leader boi, MDC boi, hoito hubore pele di parim, hubore hi sini nitto mane iye than, sujug toge toge than. Kamalanagar North constituency-t dijon agonde pele don de, ikko olode Somar Bijoy, ikko olode iye Kalingo. Se Kalingo do ekdino absent noi. Te Somar Bijoy, iye, te olode di din absent oyede, hittey? Gicchuri osuk elo. Mui nije hobor pang te osuk elode siyen. Osuk onei jei no pare. Siyen doi tare pele don. Peleyo don, ta jai aro ekjonore loyon. Siyen henokke ham? Siyen henokke humanity? Haje leader ole bekkani humanity thana usit, sana usit dole dalai. Te hajei ikkunu bises gurinei ei je atto jon pele denar karone ikkunu puro thega belibo, thega area bo puro ikkunu deprive oi jebakkoi. Health care-o sombonde ikkunu hudu jebak. Te senottei mui as a district president ijebe aro Bharatiya Janata Party-r CADC pokkottun represent gorongotte ijebe mui bortoman executive committee idu strongly demand gorong tara sei iyegan je nahi terminate gocchon, termination order-an jadi madi revoke guri guroi se atto jonore reinstate gottok. Lage dok to hamakkai judi tarare irregularity judi thaide oi, tarare warning dedok tara. Warning didi no sunile sen judo hoda. Duty judi no oile sen judo hoda. At least ekbar hamakkai warning denagan dorkar. Mui sen feel gorong. Te haje jadi madi tara revoke gottok se termination order-an, mui sen hojoli gorong. Juju. Te ikkunu amar Yuva Morcha leader Dangu Supriyo Chakma, te hiju hobo. Juju bekkunore. Ecche ei press conference-or maddhome toma idu hoyekkani dugo alo hoda parjar guribatte je ami press conference-o gurir. Bortoman je Borapansury Primary Health Center-or je atto jon saguriwala, medical officer hoite nurse, aro lab technician, aro je bibinno staff-o manjore je saguri pele dena Chakma Autonomous District Council-or Executive Committee decision loinei loi, sen ami ektal gurinei protibad guri. Dui olode ei je Borapansury je Primary Health Center-an age, sen do public private partnership mode soler. Chakma Autonomous District Council-e se iyeganor, Primary Health Center-anor full responsibility loinei loi se staff-unore mane hi honde te beton dari salai. Senotte ami ama Chakma Autonomous District Council-ore dhonnobad janei. Tobeyo je jagat amar ecche bojora bojora medical field-ot er age je dega no jai, je ecche amar doctor, nurse bojora bojora je graduate odon, te haje ama Changma somajje olode ekko ami micro minority Mizoramot, je jagat amar medical system-anore ami strengthen guribong, se jagat singiri saguri terminate guri didi durbolota ani denagan public-o monot ekkan mane dukko prokash guri pare para gurinei se dhoronor hagoj nigile dena, termination dena. Haje iben bana se saguri wala ore effect no gorer, iben goda jattore effect gorette. Ibenore sor guribatte je jagat tara chesta guribar sana usit, se jagat bortoman executive committee-e senokke hasty decision loinei loi bohut Changma jado monot pire pudei don. Te je ami ekkene hobor pei Longpuighator hi honde primary health center-an ecche hoi bojor dhurine hi honde construction complete oi oi non functionality gurinei soler. Je amar goto term-ot Doctor B D Chakma, BJP-r ikko MLA, 2018 sonot hi honde je GD ecche, te bar bar hi honde session hall-ot ei belai hi honde Longpuighato primary health center-o belai, Borapansury health center-o belai, ibenore strengthen guribatte hi honde te je hi honde session-ot ama muk patti onei oi, amatte hi honde eto demand ragedi, se demand-an je hoto din akkoi hi honde Dangubi Doctor Mini Chakma, tare hi honde medical officer loyon, bortoman ZPM sorkarore yo hi honde ami ektal dhonnobad janei. Tobe ekkan hi honde primary health center salade gai ikko medical officer-e hono bure no eje, tar staff lagon. Te staff-o belayo se Longpuighato primary health center-anot bile staff-o belayo bortoman executive committee-e hi representation der state-ore. Te haje judi bortoman executive committee-e te judi eto durbol mone gorede oi, te amar BJP party-re approach gorok. Ama neta, ama Pradhan Mantri Dangu Narendra Modi je third term-otte hi honde Bharodot arek polla priyo neta ijebe tare Prime Minister elect gora oye, BJP sorkar, NDA sorkar je amar age central-ot, tara durbolota judi feel goronde oi, tara amare hi honde hitte approach no goron ibenire strengthen guribatte. Haje ami tarare invitation di ei executive committee-re, tarar je eto durbol mone hi honde sorkar saladon, community health center sale no atton, primary health center sale no atton, saguri pele di padon. Tara amar loi jogajog gottok. Ami tarare sombol guribatte ready agi. Ettok ami mani tara iyeganiyo. Jatto proti hi honde sroddhagan politics-odi bekkani no nejene jatto proti sroddhagan hi honde degebatte hi honde ami ikko sujug tanir. Haje ei durbol hi honde executive committee-re ami invitation di, ejo buji ek loge jattore hingiri unnoti pode nejebong. Se dhoronor hi honde durbol mone hi honde jat unnoti guri nw paribong gurinei se hodan mui tarare parjar guribar sang ei press conference-o maddhome. Juju.